Tɔnɔ kolo Pool na popone o pa Tiiti to. Tiiti dedoa. Amo Pool wolo na ye Wɛ gam-bwonnu de Yezu Krista totoŋa nakwe to mo popone tɔnɔ konto se a pa nmo Tiiti. Wɛ mo pɛ se a pa balo de na kuri se ba taa ye de nɔɔna tem taa jege wo-dedoa ded‑o, se ba kwori ba lɔre de chega kam. Chega kam konto nam mo pae nɔɔna ŋwe ne Wɛ na lage tei to, se ba wane ba taa jege teena, ne ba ná ŋwea kalo na ba ti to Wɛ tei ne. Ko na lwoori logo pulim to mo Wɛ maŋe de gwoni se de pa debam ŋwea kam konto, ye de bá kɔne de ni. Ko daare ka maŋa kam na yi to, Wɛ ma pa dé lɔre de taane dem konto kuri jaja. Ko ye kwora kam konto mo Wɛ na ye debam Vereno tem pɛ amo ni se a taa tɔɔle a bere nɔɔna. Nmo Tiiti ye nenɛɛne amo tete bu mo tei, de maama na jege wo-dedoa de Yezu to ŋwaane. Dé Kwo Wɛ de dé Vereno Yezu Krista wó pa nmo yazura de yi ywoŋo. Amo dɛ na yage nmo Kiriti ne to, ko ye se n kwaane n ke wonnu telo na daare se n ke to mo. Yezu nɔɔna bam na wo teo kolo maama ne to, se n le nakwa tiina da, nenɛɛne a na maŋe a ta de nmo tei to. Nmo na le nɔɔno wolo to, o maŋe se o taa ye wolo nɔɔna na bá taa jege o yera taane to mo. O nam maŋe se o taa jege kaane dedoa yerane mo. Ko maŋe se o bia de sɛ Wɛ, se ba yé taa ye nɔn-kayɛ de ba nenyeena. Bɛ ŋwaane ko maŋe se wolo na nii Yezu nɔɔna bam to taa ye wolo nɔɔna na bá taa jege o yera taane to mo, Wɛ na ke de nɔɔna bam wonto jeŋa ne to ŋwaane. O wo maŋe se o taa ye be-yere-nyem, naa nɔɔno wolo bane na lomma to, naa sa-nyɔro, naa na-jajaro, naa wolo na ke kampina se o ma na wonnu to. Ko nam maŋe se o taa ye nɔɔno wolo na jeeri veira lanyerane to. O maŋe se o taa ye nɔn-ŋom, wolo na cho o tete ye o tɔge Wɛ de chega ye o wae o tete o jaane to. O maŋe se o yɔɔre o taa tɔge taane delo na ye chega, ne de ba na maŋe dé bere abam tei to. Konto o wó wane o bere nɔɔna badwonna se ba taa tɔge Wɛ chega kam konto, ye o daare o pa balo na ve Wɛ chega kam to lɔre-ne ba tusi mo. Bɛ ŋwaane ba nenyeena zaŋe zaŋe mo wo abam tei ne, ba na yeini ba ŋɔɔne betare selo na ba jege kuri to ba maa gane nɔɔna. Ba zaŋe zaŋe mo ye balo na tiini ba sɛ ba Zuufa bam chullu tem to. Abam nam maŋe se á pa ba pu ba nia mo de ba zamesem dem konto. Bɛ ŋwaane ba zamesem dem yeini de pa nɔɔna de ba sɔŋɔ tiina maama mo tusi Wɛ chwoŋa kam wone. Ba yeini ba bere kolo na wo maŋe se ba bere nɔɔna to mo. Ba maa gane-ba ba jwoŋi sabu. Kiriti tiina bam tete yé yeini yeini dɛ mo tage o we, Kiriti tiina yeini ba fɔ vwa mo maŋa maama. Ba nye de vare-balwaaro mo tei, ye ba tɛ ye ya ware-nyena de nwoŋ-kwollu de. O nam na tage konto to, ko ye chega mo o taga. Konto ŋwaane mo n maŋe se n tiini n kaane Kiriti tiina bam, se ko pa ba yɔɔre ba taa tɔge Wɛ chega kam lanyerane, se ba daa yé sɛ Zuufa bam sensɔle selo na ba jege kuri to, naa ba sɛ nabiina tete wo-boŋa chullu tem ba na yage chega kam ye ba daare ba tɔge to. Wolo maama na jege wo-pwoŋo to, kolokolo ba jege digiru wonto tei ne. Ko daare wolo na ve Wɛ ye o ba jege wo-pwoŋo to, kolokolo teira ko na lana wonto tei ne. Konto tu wo-boŋa chɔge mo, ye o daa yeiri kolo na maŋe to. Nɔɔna bam konto dwonna nam tɛ ba we, ba yei Wɛ mo, ye ba totoŋa laam yage ya ba tɔge Wɛ wo-boŋa. Ba ye ba nenyeena mo, ye ba tiini ba ke lwarem ko ja gaale. Ba ware kolo na lana to ba ke.